ពួកយើងនឹងពិចារណាឲ្យបានល្អិតល្អន់បន្ថែមទៀតមុនពេលប្រជុំមកដល់រឿងនេះខ្ញុំនឹងឲ្យលេខារបស់ខ្ញុំចាត់ចែងព្រោះដោយសារការប្រជុំសរុបលទ្ធផលការងារចុងឆ្នាំមានការមមាញឹកអាចនឹងមានការយឺតយ៉ាវក្នុងការប្រជុំរៀបចំគម្រោងខ្ញុំក៏មិនទាន់ចាប់មកខំលោកដែរខ្ញុំរងចាំការឆ្លើយតបពីលោកតែប៉ុណ្ណោះពួកយើងនឹងអាចធ្វើការងារនេះជាមួយនឹងគ្នាបាន ហើយលោកនៅតែសង្ហាដោយដាំដដែលមិនប្រែប្រួលសោះបាទអរគុណហើយជាធម្មតាមិនដែលគិតថាខ្លួនឯងមានសង្ហាអីដូចមុនឡើយខ្ញុំមិនមែននិយាយលេងទេលោកណាបានមិនប្រាប់ថាមានកូនម្នាក់ទេច្បាស់ជាគ្មាននរណាជឿឡើយអ្នកផ្សេងអាចនឹងលងស្រឡាញ់លោកផងក៏មិនដឹងខ្ញុំមានប្រពន្ធនិងកូនម្នាក់រួចទៅហើយទោះជាយ៉ាងណា ក៏ទៅមិនរួចដែរលោកគឺជាសភាពអរោះដូចដែលគេនិយាយមែនទាំងសភាពមាត់ចត់ហើយជាមេគ្រូសាស្ត្រដ៏ល្អផងដែរខ្ញុំមិនហ៊ានទទួលពាក្យសរសើររបស់អ្នកនាងទេហេតុអីទៅខ្ញុំនិយាយមិនត្រូវអីស្រាញ់តែអ្នកនាងគិតប៉ុណ្ណោះបើតាមខ្ញុំគិតគឺលោកមិនស័ក្តិសមនឹងមានកូនទេ មនុស្សស្រីផ្សេងអាចយល់ច្រឡំច្រើនបើមើលលើសម្បកក្រៅសម្បកក្រៅបែងចែកមិនច្បាស់ឡើយវាពឹងផ្អែកទៅលើចិត្តនៅនឹងក៏ដឹងថាខ្ញុំនឹងកូនខ្ញុំមានទំនាក់ទំនងជាមួយគ្នាយ៉ាងម៉េចពេលខ្លះខ្ញុំសង្កេតរវល់ជាមួយគេដើម្បីឲ្យគេសប្បាយចិត្តតាមពិតមនុស្សដែលបានលោកនៅក្បែរគឺសំឡាញ់ណាស់ជាបរិសុទ្ធល្អចេះមើលថែគ្រប់យ៉ាងក្នុងជីវិតក្នុងនាមជាមេគ្រួសារម្នាក់ដ៏រឹងមាំ សម្រាប់ខ្ញុំបើបានមនុស្សប្រុសដែលស្រឡាញ់ប្រហែលជាលោកជីវិតខ្ញុំមិនដឹងថាមានអីប៉ុណ្ណាទេនាងច្បាស់ជារកឃើញមនុស្សដែលល្អព្រោះនាងមិនមិនជាមនុស្សស្រីធម្មតាទេទាំងចំណេះដឹងមុខមាត់ឋានៈគ្រប់យ៉ាងគឺអស្ចារ្យតែម្ដងសង្ឃឹមថានឹងមានមនុស្សដូចមាត់លោកនិយាយចុះតែពេលនេះមិនដឹងថាគេនៅឯណាទេ កូនតាណាននឹងណែឆាប់មិននៃសិនមកម៉ាក់មានដំណឹងមួយចង់ប្រាំហើយម៉ាក់មានដំណឹងអីទៅម៉ាក់ខ្ញុំមិនដឹងផងច្បាស់ជាបានហើយព្រោះកូនជាអ្នកដែលត្រូវជួយម៉ាក់នឹងហើយម៉ាក់ខ្ញុំមិនយល់ទេនេះម៉ាក់ប្រាប់ប្រចាំចាំម៉ាក់កុំនិយាយពាក្យបារាំងកូនស្ដាប់មិនចូលទេណែមើលខ្លួនឯងទៅ ឃើញទីនេះជាស្អីម៉ាក់សួរខ្ញុំពីអីទៅអនាគតដ៏ត្រចះត្រចង់របស់ពួកយើងជិតបានមកដល់ហើយហើយនៅរងចាំអីទីកូនឃើញទីវានាំមកនៅចំណូលច្រើនប៉ុណ្ណាណែមុខរបងងាយងាយចំណាយដើមទុនតិចហើយចំណេញមកវិញច្រើនលុយចាយពេញដៃមិនខ្វះដល់ពេលដែលយើង ត្រូវរៀនធ្វើអាជីវកម្មដែលខ្លួនឯងហើយម៉ាក់មិនចង់ដេកចាយលុយគេច្រើនពេកទេអាចទៅរួចទេម៉ាក់ដូចជាមិនទាន់ទំនងទេខ្ញុំខ្មាស់គេណាខ្ញុំមិនហ៊ានយាយចំចំពោះមកគេទេណែខ្មាស់គេណែណាឲ្យលុយឯងចាយហ៎ក៏ល្ងងនេះវាក្រាន់បើជាងទៅធ្វើការឲ្យគេដែរ រឿងនេះម៉ាក់ច្បាស់ហើយឯងថាទៅរួចនោះម៉ាក់ធានីគេធ្វើបានយើងក៏ត្រូវធ្វើបានដូចគ្នាដែរហើយគ្មានចិត្តចំណេះអាណាបានដែលងាយងាយនោះទេត្រូវតែជំនះគ្រប់រាល់ឧបសគ្គទាំងអស់
chiếc bị xét khăn ông ca rộng xì tay mặt đó. Mọc rộng bó thamay thamay, mình sẽ tốt chất bảo bán tế. Lại đưa rồi lôm nà mà. Cậu đi mọt chẳng rầy nà. Mình toàn bàn chập bà đàn phóng, nên dưới bị áp bảo bán cô tử hắn. Nè, nè rộng xì nà, mẹ lái bị tha trời chỗ chánh, sạn sân tới tập đắng. Ok mà, xong được chơi mạng nè. Sau phim chỉ muốn nước mặn mà đong tay. Ta mặn tặng ó. Cha, này nên tục chặt chả. Lục bồn nên lá bên này con mà nở cả đây. Chậm nay nên sao say kín nữa, bà mặn thay nè. Việc khẳng đai sầm bầm này, việc hiến tẹt cầm phiền niên râu giả tiệt phong. Ví, căn tập bưu bồn hai, niên sợi niên lúc, tục viên mặt bán tay cha. Chẳng kết tha này niên, cô thầm miên về thiên này ca, đã bấy tục sát niên hai tập bán. Cha. Này, ca nghe là bỏ anh phương sợi nơi tin đi hả? Bán chê mà cho này dây tu ra sầm chấn. Cho mẹ đó, miên sật ấy, bán mà cho chứ không bao giờ bỏ chấm nữa. Khi nhóm xuống niên, ta niên á, thôi hai nữ. Bố khu nhóm á, chỉ nè, chặt chánh càng nhiên là niên thơ rõ thay ní. Rư môi có thơ bản đá này dây tu được sạp bản đá. Càng nhiên mình không bằng thơ tế. Mày chia mà chạy đăng rương rồi bao kê tự vĩnh. Khi nhóm mình bán mà chạy đăng rương rồi bao này nát tế. Có rõn tại bạp ta mà vậy để khi nhóm bán khơi tay bẩn nó. Miền ấy khó tế, có rõn tay này dây cà bấn, mình mến bật đất này nái. Tay cà bất đại niên có phong này dây nì ná. Ní, kể hai thả nòm rương bị cửa xa mối tới cửa xa mối. Rứ có dô tha chỉ mọt đai cặp bông tay này dây tới. Chánh chỉ biết sợi khá hả? Rương rồi bác luôn ai nát với một toàn hai thế. Tay bà rương chậm hai nê bên ná. Chạy đằng cực rương. Mà đắng sẽ để khi chạy hai đấy. Bà hai hai, khi chạm từ bên bàn tế. Này, nhìn thầy ná. Khi chạm tay bằng hai ca nghe năng ná. Mình khởi như thế á. Đai mà đón nè, mà sẽ để khi chạm nè. Khi chạm tay chụp đáy bê mà sẵn. Bao từ chút tẹp với nhá. Bà hai chị hai, bẹt cảnh đá hai tệ đắng. Mà tệ xin lại khi chạm thử ấy. Ba mẹ đó, mình mến chị mà chắc khi chạm phong nắng. Khi chạm nè, mình ban tên này dễ ấy. Bác bỏ đó mẹ đón nụ tế. Nè, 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 nè. Chạm mơ nà niềng ná. Dớ ngá nè cho rường nè. Từ bạp lục bó. Mình không phân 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 cá thế. Cất tay bên này dây tu được sập. Chạy đăng bởi rương đó bao trở vài nha. Nhóm á, đã tươi niên mà đoàn tiệt ná. Bà thay cáo niên á, nơi tay này dây tu được sập. Mình không phân phân cá tiết. Cùng xe man thạc chồng niên ná ạc rõ sao. Xe man thạc chồng nó khlạc bèn tế. Thôi mà chạy đăng rương kênh ná. Cả nghe khuôn ai nhá, thôi là ổ xanh tế. Chẳng mà bạp kê. Chà. Nè, này tay anh khi mình càng nghe thơ tế á. Ban chi mà cho xùm lưng dương mà đạp thế này chẳng. Chứng dây bằng năng hái. Hãy nơi prak sai phân xâm lân mà dương tiết đấy. Dĩ nền ní. Cùng prak bị bạp này đã dương này. Dương mình mẹn ăn càng nghe thơ hai mà cho xâm lân nên nơi tế. Tại nền nè. Chánh mắt bị bẩn tốt mùi đi thơ ấy. Rồi mùi còn nền nè. Nè. Nền ní ná. Cùng kịch ấy phát đẹp đại xót ná. Dương chỉ xây cả mông trầm trăng. Mẹ đâu riêng xa bán. Mình đôi chỉ nền tên nên cặp bay. Còn ta hãy bằng tốt tật dương á bị xe. Hãy dương ni ná. Có một bà bằng tốt ni sân. Dương ni ná. Mà đôi chả bây đã anh kinh tế này cậu bây ơi. Chá. Hiện hai dương thật cậu bây phong ấy. Tăng khá luôn ai nè. Chỉ xe cậu mông trăm trăng. Tại bây chỉ chân châu và tốt mà nụ pro tên cậu đã thay chá. Nè. Có một hai dương thật cậu bây thiết ở xoan ná. Bây giác mốt bằng tích tế. Xâm bơ bạp dương ni ná. Cái hai thả xe xác bạp khám ai. Giờ thế, nè khám ai cháy. Mở khuôn anh chá.
sao đôi chỉ khmoi chạy chăng hai nơi hình mà thả dân cả bấy tiết hai niên này nè có mà tăng khuôn chỉ mà nụ trầm trăng khuôn chỉ xây của mông trầm trăng tại ca nghe mình kết không thơ tế tại ba chỉ xa ni ta hai nơi ta đã trên cho bần tốt mà nụ bró nè cũng ở trong đăng ai xót nắng thả niên đang bằng chay nè tại tổng khí nè nè niên nè mời nghe trong phong ấy mình được xây sát đôi chỉ trong đi nãy mình từ chỗ xây tế ra mặt chạy nút tháng ngày nào muối trong lần vỡ ảnh nến khơi thả xây sát đôi chỉ trong đi nãy cứ chìa hóng mình mến cặp bay đôi chỉ điện tế nên cặp bay ơi ơi ចាស់មីនមិនដែលសាច់ដូចថ្ងៃនេះទេមិនអីទេមិនអីទេប៉ាចាំឃើញចាស់មីននៅម្នាក់ឯងតែពេលនេះហេតុអីក៏កូនខ្ញុំមិនដូចពីមុនអញ្ចឹងតោះក៏ម៉ាក់ម៉ានេះមានអ្វីពិសេសមែនទេហេតុអីក៏ធ្វើឲ្យចាស់មីនផ្លាស់ប្តូរគ្រប់យ៉ាងយ៉ាងនេះយ៉ាងណាក៏នាងអាចធ្វើឲ្យកូនស្រីចាស់មីនរបស់ខ្ញុំញញឹមអាចសើចបានហេតុតែកូនហេតុអីចាស់មីនប៉ាចង់ឃើញកូនញញឹមបានដូចជារៀងរាល់ថ្ងៃ ស្នាមញញឹមរបស់កូនគឺជាការសប្បាយចិត្តរបស់ប៉ាប៉ាមិនចង់បានអ្វីក្រៅពីឃើញកូនញញឹមបែបនេះទេប្រពន្ធសម្លាញ់អូនឯណាបងសង្ឃឹមថាអូននៅបានឃើញកូនស្រីរបស់យើងដែលផ្លាស់ប្តូរបែបនេះអូនឃើញទេពេលនេះចាស់មីនកំពុងតែសើចឬក៏គេគិតថានាងម្នាក់នោះចំនួនអូនបានហើយតែពេលនេះអូនទៅបានសុខហើយចាស់មីនសប្បាយចិត្តបងក៏សប្បាយចិត្តដែរបងចង់ឲ្យកូនស្រីយើងម្នាក់នេះ ចង់និយាយជាមួយលោកចាំតែខ្ញុំបន្ទប់ល្អជាងខ្ញុំប្រាប់លោកមុនខ្លាចលោកភ្លេចមិនចាំបាច់ទៅខាងលើទេនិយាយទីនេះតែម្ដងទេខ្ញុំអាចត្រូវសម្រាកគឺខ្ញុំអាចចាស់មីនចូលរៀនវិញចាស់មីនមកទៅខាត់ពេលនៅផ្ទះយូរហើយ គួរតែចូលសាលារៀនវិញល្អទេពេលនេះសុខភាពចាស់មីនមិនដឹងថារឹងមាំឬក៏នៅទន់ខ្សោយនៅឡើយទេខ្ញុំថាកុំអីចាំមើលមួយរយៈទៀតសិនទៅមិនដូចលោកគិតទេសុខភាពចាស់មីនមិនអីទេមកពីលោកមិនសូវបាននៅផ្ទះខ្ញុំដឹងថាលោកមិនទុកចិត្ត ព្រោះខ្លាចចាស់មីននេះគេមិនទាន់ទម្លាប់នៅម្នាក់ឯងបាននៅក្នុងសាលារៀនត្រីទេចាំខ្ញុំគិតមើលសិនខ្ញុំមិនទាន់ច្បាស់នៅឡើយទេ
ថានឹងអាចឲ្យចាស់មីនទៅសាលាបានឬអត់នោះខ្ញុំនឹងនាំចាស់មីនទៅពិគ្រោះជាមួយនឹងលោកគ្រូពេទ្យជំនុនសិនថានាងអាចទៅរៀនបានឬក៏មិនទាន់បានអាការៈភ័យខ្លាចរបស់ចាស់មីនអាចនឹងកើតមាននៅពេលនៅជាមួយក្មេងដតីទៀតខ្ញុំបារម្ភណាស់លោកខ្លាចតែលោកសុខចិត្តខំកូនឲ្យនៅក្នុងផ្ទះបែបនេះឯងមិនមែនបែបនេះទេខ្ញុំចង់ឲ្យចាស់មីនត្រឡប់ទៅសាលាដូចមុនជាងនាងទៅទៀតតែខ្ញុំគិតថាបើឲ្យនាងទៅជាជម្រើសល្អទៀតនៅពេលនេះបើស្មារតីនាងមិនទាន់ដូចដើមនោះវាមិនកាន់តែពិបាកដល់នាងទេហ៎ខ្ញុំនឹងនិយាយចាស់មីនបន្ថែមទៀតចេស្រេចតែលោកទេគឺខ្ញុំមានរឿងនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងទេនេះញ៉ាំទៅកូនគឺប៉ាតំនេរាល់ថ្ងៃឲ្យតែកូនចង់ឲ្យប៉ាតំនេហើយចុះកូនមិនចង់ទៅណាទីហ៎អត់ទេលោកប៉ាកូនគ្រាន់តែនៅជាមួយប៉ាឲ្យបានច្រើនលោកប៉ាដឹងទេពេលដែលកូននៅជាមួយម៉ាក់ស្រស់នេះគឺកូនក៏មានអារម្មណ៍ថាដូចជានៅជាមួយលោកប៉ាអញ្ចឹងគាត់ថ្នាក់ថ្នមកូនមិនឲ្យកូនតោះចិត្តទេធ្វើឲ្យកូននេះលែងសើចសប្បាយចិត្តគ្រប់ពេលគ្រប់ពេលទាំងអស់នៅក្នុងផ្ទះនេះគ្មានអ្នកណាម្នាក់ដែលធ្លាប់ធ្វើឲ្យកូនញញឹមបានក្រៃពីម៉ាក់ស្រស់នោះទេគាត់ស្អាតពូកែនៃទានរឿងឲ្យកូនស្ដាប់ហើយគាត់និយាយល្អពីលោកប៉ាថាលោកប៉ាគឺជាប៉ាប៉ាល្អបំផុតរបស់កូនកូនស្រីឆ្លាតរបស់ប៉ាកូនដឹងទេថាប៉ានេះចង់ឃើញកូនញញឹមរាល់ថ្ងៃព្រោះកូនជាក្របភ្នែកមានតម្លៃបំផុតរបស់ប៉ាជាសរសៃឈាមដែលមិនអាចខ្វះបានពេលនេះកូនចង់ចូលរៀនវិញមែនទេកូនចង់ចូលរៀនវិញលោកប៉ាកូនជាកូនចង់ទៅរៀនវិញមែនណាបានបានបើកូនចង់ចូលរៀនវិញណាប៉ានឹងឲ្យគេរៀបចំឲ្យកូនថាកូននេះអាចចូលរៀនបានហើយកូនស្រីឆ្លាតរបស់ប៉ាស្អាតហើយឆ្លាតទៀតសន្យានឹងប៉ាមកណាថាកូននឹងរៀនពូកែសន្យាឲ្យណាអូខេអូខេលោកប៉ាកូនសន្យាថាកូននឹងរៀនឲ្យពូកែប៉ាចាំតែមើលចាស់កូននឹងមិនធ្វើឲ្យប៉ាខកចិត្តនោះទេហើយម៉ាក់ស្រស់ក៏នឹងជួយកូនបន្ថែមទៀតផងគាត់ស្អាតហើយពូកែណាស់កូនចង់ឲ្យម៉ាក់នៅក្បែរកូនរាល់យប់ហើយជួយបង្រៀនកូនបន្ថែមទៀតរៀនបណ្ដាស្ដាប់រឿងនិទានបណ្ដាអូខេល្អណាស់ប៉ានឹងធ្វើតាមកូនស្រីរបស់ប៉ាក៏ប៉ុន្តែប៉ាត្រូវសន្យាជាមួយកូនដូចគ្នាណារឿងអីទៅប្រាប់ប៉ាមកមើលកូនចង់ឃើញអ្នកទាំងពីរនេះញញឹមនៅចំពោះមុខកូនបានប៉ាធ្វើតាមកូនស្រីប៉ាបានគ្រប់យ៉ាងគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងសោះរឿងអីដែលប៉ាធ្វើមិនបាននោះដឹងទេថាពេលវេលាកន្លងមកនេះបងបានក្លាយជាមនុស្សរឹងមាំ
Rơ xa cái đấy sẽ lành mùi này chứ mùi nâng ôn. Chứ mùi nâng con sợi dương ở hốt máu. Hai bên này con sợi dương kì miên mà nụ mà nẹ đã ánh mơ thái kì bàn hai. Chắc sẽ mình nhả nhầm rốt thang ngay kì sợ bài nâng chì vật bà chợ bòn nà. Bọn chăm bàn thà, ca bì môn ôn tay đã xe liệu bò xo chân nênh. Bê tê nà mò nà chú mùi bòn ôn xe lãnh bò xo. Tụ bây chờ bọn chong ở ôn đô bò ấy cả đói. Bọn chong khởi ôn xe liệu bò xo nụ mà đón tiên. Bà hai chờ ôn, mình lưu bòn như dây tê. Tôi chờ giang nà, có ôn trở tới chăm thà. Cứ bòn nơi tê miên rụp ôn, nơi khăn ông chật bòn. Khi miên thang ai trai bù lai. จัสมินเปเนี่ยเกกันแต่ถมกันแต่มีรูปร่างสระสะอาดโดยเจ้าอ่อนจึงทั้งไงกลายเปลี่ยนเกทมล้างบ้องหนังปราบเรื่องราวมวยจุ่มโดนเตี้ยนได้แต่เต้าหนังอ่อนเอาเกดังท่าอ่อนเชื่อมนุษย์แบบนาเตอร์บ้องมันไอ้บังเพลย์อ่อนบานบรรทมปีเนี่ยอ่อนสมอ้อยบ้องเรียบจอมดำใบดะสำลีบมเปียได้อ่อนสลังกรุบมดแตงอ้อขนมบรรทุกเนี่ยคือมันบัดบ้องตีขมีนาณาไอ้มาป่าปอนกลายเปลี่ยนอ่อนมันเนี่ยลาย Lúc nào này chẳng mạch nắng. Rốt chất tệ đắng. Đã mang này dây cho mỗi rụp thọp rồi bốn tờ vinh. Tết lâu rốt chất tệ đắng. Mình mẹn tế. Tại bà bốn kê tựa nơi Amarek. Cho hạt ấy con kê mà khăn rụp thọt bà bốn kê. Hai nhỏ nhậm đạn chân. Nên nên chôn một thuở ấy. Cứ xâm át bắn tốp. Rốt đó nên mình đã chung màu tí. Hát ấy cả thằng ấy nè. Nước khuyên chồng màu xâm án bằng túm. Ê nè. Lột tại thua cà rốt thằng ấy. Mày cậu đang cho ba mình lấy thác cho mình đã chung màu xâm án nó. Nè. Mọt dân á. Cùng chơi ta này chơi. Cho mình mến thua cà ta mà mộng nó tên á. Cùng xâm án thật cho mình đang ấy. Nên chồng thua xa ấy. Cùng mình phát biệt sai phần ấy cho mình đây. Một ní ná, lột thua xây nâng khổ nộm ấn tụp ní. Khai lột nhỏ nhâm đã bà bôn rộ bó lột nâng khổ nộ rụp thót. Lột nhỏ nhâm đã rụp thót. Ní lột ní căn thể dạp hành ta. Bà tam khổ châm cận ná. Rừng rộ bọc châm có mà chạy đăng. Cứ khổ châm tập này nụ ấy. Mình chạy đăng cọ, chẳng ngọt bên khu của bạn đây. Môi chỉ vật ní mà đã khơi tế, tập tập khơi lật tìm môi. Mình nụ này chế chú mới rụp thót. Lưu tha bà bôn đã bán lâu từ rôn nơi à mà rạch trái tế. Cho xa mai nê tử hai. Xa mai bà chai cạ vật chia về lục bánh bì phốp lâu tử hai. Lúc ai khói video tư bà bôn lục bán ta. Sẵn sai tại lục ní thôi ai khói tệ đấng. Bán chỉ lục ní. Mình hiền. Nên chinh à ná. Bán chỉ hiền bà xâm đáy bán này đạp chúng. Khiêm trong thua ấy khiêm bẹp bọn cho mùi nền tí. Chánh tụi anh tới. Toàn khiêm nè. Mình toàn thua ấy mình lọ đạn níu. Cũng riêng phong ấy. Đó thật là nè phong ấy. Sao màn thả khiêm nè. Trong nơi khởi một lột bà màn tế. Nị dây cho mùi á. Khải cho rộng chật tàm lột tế. บ้องสำลันบาดโอนสำลันโอนทุนตีสระโดยสำลันจังบ้องในยีปิดแมนเนี่ย
bát bong dây mục ngột nè. Mở bong này chỉ bạc nín của ấy xa lạnh mà lấy tì. Xa lạnh tầm đoàn tới. Bong ní chế cầm plain của ấy khả năng nè. Chẳng nay cháu nó của khả năng chẳng bong tự tiên. Xong đây bà em bạc ní của tại ổn chặt cả bong mà đoàn tự bán. Tam sợ bài nà ôn xâm lạnh. Ta ni chẳng mạch thiệt hành nữa ngay. Nếu bên này chẳng mọt lôi hai bong, chẳng trực ca lôi, tập bài praga thiệt nè. Ta bong tập tới nhà ai bảo mắn thay môn hình ta. Mày có chập ôm mình lấy. Anh ta thua sợi khá, mày có chập ôm lôi chẳng. Ơi, cái miếng thế bong ơi, đôi chỉ bong mặt đằng chăng. Bong đằng thế, tha khăn nông bê nè, bởi cả chậm nai chán, đằng ca chai tất cả hộp chóc. Biết bố thạp rắc sai, chồng ọt lôi mẹn tên hai, bong cũng phải chờ chồng nè. Nì bong xông bên tại sân nè, chậm bong nhà ai. Tại, trai tầm ở thay lộ chơi ở ban ôn nè. Bài tật trai tầy tiền tuôn, tháng năm có trai tành chẳng đây. Nơi rừng môi tiết, ai nhá, cũng răng lên nhà tôi được sắp nâng bên. Ô xa mơ lửa dây phong. Bạn mong sẽ chấm đăng hai. Hai đây có chăm bạch ở đây rạp rạp chấm chấm lẽ. Mấy nên dễ tôi được sắp cho mình này nè. Miên tế chỉ đem tọc luôn, bạp mình bán tế. Ta chấm lên nên dễ cho bạn nè. Ta trở cả lùi. Bắt lên được chung tí. Chăm dây bạp chung mơ. Ta trở cả bộ màn tiết. Lộc này dây ai nâng. Cái nhau mình bán trở cả lùi lộc tiết tí. Pro tham anh toàn đọc về đại trở cả. Bạc bạc đại chung chung bán. Chẳng hạn ấy lộc chạm bạch mà xuống nòm ấy. Chứ bán tế để thay ní mình trở cả lùi. Chẳng mấy. Này lúc kịch thà, lúc nào ai có chấm cổ bê về liềm mẹn tế. Mà nụ đôi chỉ lúc ní, hiện trong này tôi tìm mình ở vậy đọc đô từ bên tờ prom. Sman thà. Rồi bảo free free, lúc nghe nàng áo gì. Thế sao anh nghe ai ta đọc bạp bán. Giờ tới thì nghe kia mùi nào có bán đây. Tất cả khiêm chung tới tí. Ê Nên lộc nơi bạp ở đây đi có ớt nâng. Các bạn đã bán lộc đồ ở miền cả đây tí. Nên bạn này thà bạp bán bạp sát ở bán lộc có khám miền phần hạ đây. Hạt ấy có nơi sọc sọc. Ai lời khiêm chẳng đọc thẳng ní. Chắp vô tập ra cá, tam đại ca trong bán rồi bỏ nhìn tế. Mình thay vô thua ấy cả đôi. Nên trong đơn tiếng, bởi khi mình ở lưu nhìn tế. Khi mình khai tình yêu tự thua chết sấy mình là ở đời muốn tiếng. Hai bị bác đòi con sấy khi mình, đại kế, sấy ở đời mình chung. Nắng. Này, tôi rosa mò tiền đi thua ấy từng thằng này. Cha lục bờ. Cứ chăm nín miên tật chặt chăng dốc từ đó cô mà cao nín mà chu lục bờ. Bờ khanh tha lục bóng thôi cá hạt này bên mình ngay. Lục bóng bà cắt cho hạt nà hai. Chăng cô ta miên ở vậy đầm bay bơi cầm lăng khai. Mình ấy tên là đâu ra. Khi nhóm ọc con chồng lúc đây khi nhóm. Đại niên ní, miên tật chất đó là ọ, đó thân ạ ní.
đó thân á, dọc tự đó cô mà ai bắt đây khá nhóm đang thầm anh ấy tên á. Bố thà, khá nông niềm khá nhóm chưa bà bốn đó là ô mà nè. Khá nhóm có bàn kết cô đó có tăng bị các bà rõ hốt đó trong trường hay. Thơ ở vầy đầm bay quạt chỉ tràn, chừng niềng chẳng ngày nè. Dọc là ô, niềng dọc tự đó cô mới khai ní, niềng cho tập hạc luôn anh tên nè. Nhiếng chuyện không chậm lại đam tên mà rốt lột phóc tàn dụng xe đi tại hắn. Dương mình ai ca không prân prai rồi bỏ dương trang bật khách bằng đại xa niên tiếng. Để đố hiền đoạn tồn vì đi dông mùa chí vật. Dương mình prom cho tranh đại nghi nghi tiếng. Nhiếng này nhiếng này dị út bạp nhi. Bạn tái cái chồng đứa chứ mà đại khen to tại sao. Tha nè niêng ba thơ tu nì ti à bấy khá là bấy lục bró. Có bố tại khơi xe xe ai nè. Mình ban thơ từng vơ đôi chế bịa xẩm đầy nâng ná. Tớp khá nhóm nè, miên chất trong mà chui. Thơ chùm nua đàm bấy ai xe xe ai ban thu xe khá. Mình sơ chỉ hắn. Giang ná, khá nhóm khám thơ đòi tật chân. Chú lục bró chi bị xe. Xe xe thơ rốt ngay hắn. Lục bóng ra hai chị chọn xa ở rõ bó ở vầy để thầm mây khá lá. Đám bây cầm ai miên ca thôn tròn. Ta mẹn tê lục bóng. Bạn cứ... Cứ... Bạn đây xâm lanh rõ bó châm nên ná. Quát chọn này dây bạp niên tha. Cứ quát cho chất rõ bó. Đại khá nhóm thơ áo. Chia chiếc rõ bó đại đô xa anh thơ áo ná. Chẳng rồi xa, cô ta dọc tật đó cô mở cao ní. Tục phạc luôn anh cho nát. Ôi, ní xa rồi anh chẳng thử vừa xa nắng. Ôi, cứ bộp tật đó cô ở hai. Xa nạ đây rồi bọc nhau không tục chôn lục bro. Ôi, xa âm đám trụ đã xa xa rồi bọc nhau ở hai. Ôi, ní bà xa rồi bất chì mình cho ở trong dọc tật đó cô mở cho nốt nát. Xa rồi có mình cuốn nạp mà thơ ấy bạp đi lỡ cái nhầm đây. Nè, nên nếu mình là bạch ấy, bạn chưa mà chọn thơ bạp nâng hả? Cái nhầm đi mình là bạch ấy tới. Cái nhầm thơ bạp nạ tới. Cái nhầm mình dựa bị ở vấy đây nè niên nì dễ to tại sao? Nè niên sẵn, thơ ai cũng bốp thơ đó cô mà lỡ cái nhầm hắn. Nè niên sẵn chọn vào đó xa ấy tiết tới. Hồi lục bó mơ chọn nè. Mơ tha xe xong. Thơ bạp ná mà lưu khá nhông. Lục bó chưa vô cần xa anh. Chút ở khá nhông bình tĩnh bàn tí. Ồ, bà bàn. Ồ, mình ai tê. Bà đây xâm lanh. Cà nghiên ní. Tô gọi ôn chưa mà lưu xe đôi khá nhìa thơ vinh. Bố đang tốt thở rẽ đôi khá nhìa. Này dục hai. Bóng. Cô ta từ ngột tật xâm át khá luôn, xâm át bàn tên nắp ở đây xâm lăng. Từ ngột tật cho ná xâm nập chật ơn. Đạm bay cho cầm lăng dục ní. Ơn nàng miên ở vầy bị xe, sập bài tục chuồn bóng ná. Từ ngột tật tên ná xâm nập chật ơn. Tên ná lục bó, cầm toàn tờ ấy, chút ở khám tên sân mòn ná. Chàng mạch đây, khởi anh tế, bắt đây xâm lãnh đọc bao chân ní, kê sẽ đạp tam chân bà bồn ná. Ní những ánh. Chàng mệt. Khăn ná mẹn tế, bố niên thơ sẽ dân mệnh bán. Bà miên chân này tin ní ná. Niên khám miên thằng ai thơ ở vầy bắt đây bắt đáp bán đòi nghề nghề tế. Chốc lỡ. Mình chậm bạch chậm này đam tuân ở rốt nấp với thị sát thọc tiếp. Đam bay tẹn tiên vào đây kê tên ná. Bố tha là bây giờ bọt niên ní. Về nơi xa trôi bệ hay. Hai tham tên mình tuân xa máy tiếp. Niên pra là bây giờ rẹ rẹ bạch ní. Chẳng mơ nghe thả dân ní mơ mình đăng mên tí. Tha là bây đứa trẻ niên ní. Xôm bây tạc mến. Có vị ai mơ đăng đây. A là bây chọn ai đây và đây kê bạp ní nó. Dọc lỡ. Nhiếng tự đệch tên ná. Bố tha dục hay. Nhiếng tự đệch cho cầm lăng chó. Hai tục bê về lìa. Đại bà chê chiếm pra là bạch on bạp ní ná. Ta riêng rốt là bạch nạ đại lỡ chân ní tên. Khá nhóm khá miên phê màu này dây nai nôm. Sợi đại miên trở đất on đôi chân niên to tự tiệt tên.
Nín Nín ánh Bạn hai nè Ta chập tay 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 Giờ mình tay tay Đập thả ở tay tay Nè Tay Giờ mình toàn chọn tên á tên nè Thả ở tay tay Chính tay Nè lên dương tay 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 Giờ mình toàn chọn tay tay mời chó mời nên thôi chờ đặt chó của ấy sắm của ấy chẳng tẹt gì tí bập phấn nên nàng ấy nịnh sa nịnh say chừng ráy nàng ấy chỉ ôm vào sắt đặt thom rồi bỏ chân nàng ấy hên mơ nghe dương phong ấy cho mời chó này thằng ấy nào mùi dương nàng rốt vịt thi đã bay dốc chân say đó chỉ nàng ấy ở tòa tại ban hai bên nữa nàng ấy đi nè lấy hên sập đầy khăn để chi mẹ nghe dương tiệt hay này Nên rô xa bật mẹn ta Nên rô xa Nên ai mà thơ xa nè tì nè tàng giống Sao mà nè ta hai nè Ồ, hai nè Mẹn mẹn chị bật tụp bỏ anh tín Ta chị bật tụp mê Nên anh cho mà thơ ấy á Không mà tụp mê nè Nên nè Nè, nên tay tay Nên anh cất xây Rõ thằng ấy nè Hai anh chị nè ná Anh chị đã cả xa mẹn tế Đại trái mà đang cực rương Trời cả xù nòm rừng cổ rộng bạch ní Nín các ba nình anh ớt cả đại tê Anh ở miền chữ ấy tên năng ấy Mấy cần giống hai ní Anh đưa cho các mọi chôn mến tê Ban chê này dễ xây Phải phải bạch ní Né, nè cái tay Ní nè ai ní Ní dễ ấy phơ phơ rồi bỏ ai nhá Giúp xe mà này hay Ai mà này dễ rừng không ai thử xảy tới Ai này dễ rừng không ai xảy ra bỏ ai nhá Ui này xảy kìm ní Nên ai phá lơ tế Nên ai này dễ rừng không ai đăng tế thả dừng khách không ai Chết này dễ ai mau bỏ bách bỏ bao Phá lơ tự cát Chết này dễ lên tế Ai cũng khăn đừng dân ai Ta ai nè chạp rạp dân mau Bà ai vì mình bán đừng rừng Viết bỏ cách mềm tế Ê, nè cứ chỉ cài tờ đó cô nè ta Ý, nè cái tay Giờ mấy con tờ cài tờ đó cô Ai mà đại sổ tê Mà nước xe mạnh tha nè nè Bố cài tông pro chạc nè sao Nè xe bởi nhà cái Nè muốn bế chạp chạch mà Tên nàng chết nắng Bạn chỉ nóm khí nè đá thư vừa khuôn xa chạc nè nú Mình cài